وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وأصحابه الأخيار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وأصحابه الأخيار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله، ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله، يستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فرحين بما آتاهم الله من فضله. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم، ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. يستبشرون بنعمة من الله وفضل، بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله، سلم عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك وسلم عليك حبیب اللہ۔ سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں، سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں، دین محمدی کے، دین محمدی کے گلشن کھلا دیے ہیں، سید بلا میں وعدے نبھا دیے ہیں، سید کربلا دیے ہیں۔ بولو۔ حسین مولا، بولے حسین مولا، تیری رضا کی خاطر ایک ایک کر کے میں نے، ایک ایک کر کے میں نے ہیرے لٹا دیے ہیں سید۔ وعدے نبھا دیے ہیں سید۔ نبھا دیے ہیں۔ زہرا کے ناز پالے، جھولوں پہ سونے والے، زہرا کے ناز پالے، جھولوں پہ سونے والے، کربل کی خاک میں وہ، کربل کی خاک میں وہ ہیرے لٹا دیے ہیں سید نے کربل۔ وعدے نبھا دیے ہیں سید۔ دیے ہیں۔ بخشش ہے ان کی لازم، سید میں غم میں حافظ، دو چار آنسو رو کر، دو چار آنسو رو کر جس نے بہا دیے ہیں سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں۔ دین محمدی کے، دین محمدی کے گلشن کھلا دیے ہیں سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں۔ اللهم صل وسلم وبارك عليه۔ الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yer, kom enn introdiksion, nou ti koz enn madam dan zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki ti hafiza Quran. E mo ti dir ou so nom, kisannla rapel nom la? pre, li pre mem. Vini avek papie, avek plim, mo frer. Se sa enn erer ki nou'nn fer. Koumadir nou gagn boukou bann kozri, Hazrat, Houzour, tousala. Kan kozri la fini, letan ou dir bann ki to'nn aprann, ki Morisien inn benefisie. Nanye. Grav erer Ahlus Sunnah wal Jamaah fer. Umm Waraqa. Umm Waraqa. Met li lor portab. Met li lor portab. Abu Daoud. A B U, lespas Daoud, D A W O O D. 591. 591. Ou trouv hadis la paret. Umm Waraqa radiyallahu anha, ki ti hafiz Al-Quran dan zaman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe sorti pou al dan lager Badr, zis pou mo konplet li, yer nou'nn koz li, me nou pa'nn konplet hadis la. Apre, lerla nou kontigne pli devan. Letan Nabi Karim pe sorti pou al lager Badr, li hafiz Al-Quran, enn madam, li vinn avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasulallah, donn mwa permision mo partisip dan Badr." E ki li pou al fer dan Badr la, li enn madam, enn tifi? Li pa pou kapav al lager avek bann kafir, bann zom. Me ki li pou fer? Li dir, "Ya Rasulallah, omwin mo partisip ladan, mo kapav okip bann moujahid ki arive blese, e kapav arive Allah donn mwa shahadat." Sa madam la pe anvi partisip dan lager Badr pou li gagn shahadat. Nou bann ser mousalman, li met so mehndi la, korek la li, plis Sunna Jamaat ki li pena. Li pa gagn letan pou aprann Koran. Li pa gagn letan pou aprann so din. Me finalman, kan mama la pa konn din, ki tarbiyat li pou fer pou so zanfan? Explik mwa sa. Explik mwa sa. Li ena enn tifi pe grandi dan lakaz, kisannla ki pou montre tifi la taharat? Enn papa, li pa pou oze koz bann kiksoz taharat, bann kiksoz intim avek so tifi ki ena 10 an, 11 an, 12 an. Mama la ki ti bizin montre li. Me si mama la limem li pa'nn aprann, ki li pou montre? Umm Waraqa, li dir, "Ya Rasulallah, donn mwa permision mo partisip dan lager Badr, mo pou okip bann moujahid ki blese, e Allah donn mwa shahadat dan sa, dan semin la." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, li dir li, "Qarri fi baytik." Res dan to lakaz. "Fa inna Allaha yarzuquki ash-shahada." Res dan to lakaz, Allah pou donn twa shahadat dan to lakaz mem. Res dan to lakaz, Allah pou donn twa shahadat dan to lakaz. E finalman, li res dan so lakaz, e plis ki li ti hafiz Al-Quran, li ti lir Quran bien, alor li demann permision avek Nabi Karim, "Ya Rasulallah, to permet mwa, mo diriz bann madam, bann tifi ki res pre avek mwa dan namaz." E Nabi Karim ti fixe enn muazzin pou donn azan dan so lakaz kot li reste dan so lakour. Nabi Karim inn swazir enn vie dimoun, dir li donn azan kan inn ariv ler namaz, pou ki li, li fer so namaz, li pou diriz bann tifi, bann madam dan namaz. E li, li ti ena inpe so bann dibien, e ti ena enn garson e enn tifi ti pe travay kot li. Abu Daoud, ki nimero mo'nn dir? 591. Alor, sa de la, zot, Umm Waraqa ti fini fer wasiya ki apre mo lamor, tou seki mo ena, tousala pou vinn pou zot sa. Me sa de la, zot, zot pe panse, be, bizin atann li mor, lerla ki nou pou gagn lakaz la, la. Bann la inn fer enn plan a de, kan Umm Waraqa pe dormi, bann la inn touf li avek so lorye. Inn touf li avek so lorye. Zot inn fini touy li, zot inn sove, zot inn ale. Ti zamana Hazrat Omar radiyallahu anhu. E li bon ou konpran zafer. Kan Nabi Karim inn dir li, "Umm Waraqa, res dan to lakaz, Allah pou donn twa shahadat dan to lakaz." Sa nouvel la inn fini fane partou la. Bann sahaba dir, "Nou ti konn li par shahida. Nou ti kone kan Rasoulullah inn dir li pou gagn shahadat dan so lakaz, nou pena bare li pou shahid. Alor depi boner nou ti pe kriye li shahida." Alor, bann la inn touy li, inn sove, Hazrat Omar radiyallahu anhu so lepok sa. Hazrat Omar emet enn lord, rod bann la kot gagne, ena informasion konsernan bann la oubien maye amene, parski pou bizin ziz zot, seki sa zoulm ki zot inn fer la, la. E finalman, inn gagn zot, inn pandi zot. Se sa enn premie ka pandi finn ena dan zamana Hazrat Omar radiyallahu anhu. Abu Daoud, hadis nimero 591. Sete zis pou fer konpran ki nou bann ser mousalman ki fer sa kominote la, sirtou Ahlus Sunnah wal Jamaah, pa fer enn zefor pou nou bann tifi aprann Koran. Nou bann zanfan, nou bann zenn aprann Koran. Nou'nn deles Koran. E finalman, sitiasion la pe vinn pa bon de zour an zour. Ok. Nou ansenn avek enn lot size, apre nou pou kontigne. Lane 10 Hijri, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn akonpli Hajj. Kan Nabi Karim inn akonpli Hajj, apre sa, li retourn Madina. Alor, Dhil Hajj termine, Muharram, Safar, Rabiul Awwal rantre, Nabi Karim gagn so wafat. Sa 4 mwa la, se 4 mwa bien, bien ris. Dayer, pena okenn lane dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki pena nanye ladan, non. Me sa 4 mwa la, mo pe dir ou dan enn fason spesial. Kifer? Se dernie 4 mwa dan lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Savedir Nabi Karim inn donn tou bann konsey, meyer konsey ki kapav ena pou so umma. E sa komanse apartir ki Nabi Karim ti akonpli Hajj. Kouma sa Hajj la inn pase, bann sahaba kiram, par milie ki zot ti ete, seki zot inn aprann, seki zot inn obzerve, sakenn inn transmet dan so, kouma nou dir, own words. E lerla bann muhaddis, kan zot konpil hadis, ou gagn li eparpiye dan diferan liv hadis. Musnad Imam Ahmad, ou pou gagn Bukhari, ou pou gagn dan Sahih Muslim, Sunan Abi Daoud, e koumsa ou ale mem dan plizier bann hadis, parfwa arive, mem kiksoz la, sa rawi la pe rakont li dan so wording, sannla la li pe servi enn lot mo. Me an realite, li pe rakont mem zafer la. E parfwa arive rawi la, enn la li, li dir non plas la, Nabi Karim ti dan tel plas, li ti dir sa. E ena rawi, li pa pe dir plas la, li dir, mo ti avek Nabi Karim, Nabi Karim ti dir sa dan so khutba. Alor, letan ou get sa bann hadis ki pe explik Nabi Karim so Hajj, extraordiner. Li rezoud boukou problem ki nou ena zordi la, la, la. Zis ena enn mank de refleksion. Ena enn zafer ki nou apel diqqatul fahm. Konpran bann pwin fin ki ena dan bann ayat Koran oubien dan bann hadis. Se sa ki manke. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir li. Dan enn hadis, Nabi Karim dir pou ariv enn zamana kot pou ena boukou dimoun ki konn lir, me tigit dimoun pou konpran. Enn hadis ki'nn paret dan Musnad Imam Ahmad. Musnad Ahmad. Petet li inpe difisil lor portab pou gagn li sir plas la, me mo pe dir li zis pou bann dimoun ki kapav resers li apre. Musnad Imam Ahmad, dan so edision Ar-Risala, 50 volim. Alor ladan, hadis la, so nimero se 23489. 23489, fasil. Ladan, sa sahabi la, li dir, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dan Hajj, dan Maidani Arafat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann sahaba, li dir bann la, zot kone ki zour zordi? Bann sahaba, dan sa riwayat la, bann sahaba dir li koumsa, se enn zour sakre. Nabi Karim dir, zot kone ki mwa sa? Bann sahaba dir, se enn mwa sakre. Nabi Karim dir, zot kone, sa plas la, se enn plas sakre, enn dat sakre, enn zour sakre. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir koumsamem, lavi enn mousalman, dibien enn mousalman. Apre, rawi la, li dir, mo pe gagn dout, si pa Nabi Karim dir loner enn mousalman, li sakre, parey kouma sa zour la sakre, sa plas la sakre, sa dat la sakre. E ki ve dir, get sa tarbiyat ki Nabi Karim inn fer la la. Musnad Imam Ahmad inn paret koumsa, hadis la avek diferan wordings, li paret dan Sahih al-Bukhari. Ou kone, dan Sahih al-Bukhari, 12 fwa. 12 fwa li paret. Imam Bukhari inn raport li sou diferan sapit. Dan sa 12 la, mo pe dir ou enn de, ou kapav retras li, hadis nimero 67. Ou'nn rat li, ou pran lot nimero inpe pli fasil, 7447. Bukhari. 7447. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parey kouma sa plas la, sa dat la, sa zour la, li sakre, koumsamem loner enn mousalman, dibien enn mousalman, lavi enn mousalman, li sakre, setadir enn mousalman, li pa gagn drwa port atint a sa trwa kiksoz la dan enn mousalman. Sa se Nabi Karim so lansegnman, e kan Nabi Karim pe fer so dernie Hajj, kom enn dernie konsey li pe donn a so umma. Sa se seki ena dan liv. Me letan nou marse, ki nou pe trouve la nou? Konpran? Kouma nou elwagne avek lansegnman la? Pou enn wi, pou enn non, kout sab. Pou enn wi, pou enn non, pe touy dimoun, pe bat dimoun, pe kraz lakaz dimoun. E pa fini, seki edike la, li so program asiz lor portab, computer, laptop, devwal tou sekre dimoun. Zot dir ou nou pe fer enn gran travay, nou pe denonse la. Denonse la. Pou nanye Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir sa, mo dir ou dan Bukhari 12 fwa. Wi. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avek presizion, li dir, dan Sahih Muslim, ena enn hadis, ou met li Muslim lor ou portab, MUSLIM, 2699. Enn long hadis. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer ledikasion bann sahaba, li pe fer tarbiyat so umma. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا." Selwi ki rezoud enn problem pou enn mousalman dan dunya, Allah rezoud so problem dan axirat. Nabi Karim dir, selwi ki donn enn fasilite a enn mousalman dan dunya, Allah fasilit li dan dunya e dan axirat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "من ستر مسلما," selwi ki kasiet defo enn mousalman, Allah kasiet so defo dan dunya e dan axirat. Sa se Nabi Karim inn dir nou, nou tou zafer nou fou lor Facebook. E nou gran nwar tou lor la la, hein? Nou gran nwar tou lor la. E nou pe pretann nou, nou bann dimoun ki ena ilm, nou, nou bann dimoun ki ishke Rasoul, nou, nou bann dimoun ki konpran tawhid, nou atase avek tawhid. Koumsamem vinn enn bon mousalman la, hein. Koumsamem vinn enn mousalman. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki res dan dispozision so frer mousalman, Allah Rabbul Alamin so led res dan dispozision sa dimoun la. Wi. Me selman fode tou sa travay la inn fer avek lintansion pou gagn sawab avek Allah. Pa'nn fer li avek lintansion pou gagn enn lavantaz an retour. Pa'nn fer li avek enn lintansion, alor madam la vev, li pena dimoun deryer li, alor mo al rann li servis, pli tar mo fer li peye lakes. Mo pe dir fran lor figir. Sa sosiete la, kouma li ete la, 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 la. Kouma li trouv enn madam inn divorse oubien li vev, alor, mo pa apel la mous dimiel, mous zonn. Donk, pou donn lif tou la, konpran la. Donn lif tou, pas Kentucky, gro, gro sak, donn li sa. Konpran? Zis pou gagn li, pou amize kelke tan, apre lerla korek. Lav lame trankil ale. Mousalman dan sa model la, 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 la. E, ena so zour letan ou get li, ou dir sa, farista ki'nn desann sa. Farista. Hein. Mo konn tou. Mo konn tou bien. Pa sa. Ou'nn rann li servis la zis akoz Allah, an retour ou pa pran nanye. E Islam strik lor la. Ou kone Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, enn zour, ti ena enn randevou avek enn dimoun, li pe dibout enn plas, li pe atann. Enn dimoun pase, trouv li pe diboute dan soley. Pre laba ti ena enn lakaz. Enn lakaz, ena enn lonbraz. Dimoun la dir li, "Ki to pe atann, Imam?" Li dir li, "Mo ena enn randevou avek enn dimoun, mo pe atann li." Li dir li, "Be to pe dibout dan soley la, be rant dan lonbraz la." Imam Abu Hanifa dir, "Non, mo pa pou al laba." Dimoun la inn etone, be enn miray sa, ena enn lonbraz, be ki demal ena mo pou al kasiet anba lonbraz la? Ou kone Imam Abu Hanifa ki'nn reponn? Li dir li, "Sa propriyeter la, li dwa mwa enn som larzan. Si mo al kasiet anba sa lonbraz la, li pou konsidere enn form de lintere ki mo pe pran avek li." Konpran? Li pa pran se, atansion, kouma dir, mo pe al pran sa servis la, an retour de seki, kouma dir, mo'nn pret li, ena pou retourn mwa sa som larzan la. Me mo'nn benefisie lonbraz de so lakaz oubien de so miray, bien zafer sirplis ki mo'nn pran li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadis la, Muslim, Muslim, hein? 26, 99. Zot bizin aprann la kot ete la, mo nwar. Bizin aprann la. 26, 99. Nabi Karim lerla li dir, Nabi Karim dir, selwi ki pran enn semin pou li al aprann, من سلك طريقا يلتمس فيه علما, selwi ki sorti. Savedir Nabi Karim pe fer konpran, pou to gagn ilm, to sorti, to al pran ilm la kot li ete la. Nou non. Nou pa dispoze sorti pou al aprann. Parski nou, nou dir nou aprann tou lor internet, nou. Ah bon? Internet. Dhoka. Kouma mo dir ou, dhoka. Nabi Karim dir, selwi ki sorti pou al aprann ilm din, سهل الله به طريقا إلى الجنة. Allah fasilit enn semin pou li ver Jannat. An retour de sa travay ki li'nn fer, li'nn al aprann la, la. E lerla Nabi Karim dir, kan enn group mousalman inn zwenn, kan enn group mousalman inn zwenn dan masjid, inn servi bayt min buyutillah. Kan enn group mousalman inn zwenn dan masjid, ki pou fer? يتلون كتاب الله, pou fer tilawat Quran. ويتدارسونه بينهم, e zot pe aprann Quran ant zot. Nabi Karim inn koz Quran. Umm Waraqa ti hafiz Quran, قرأت القرآن. inn servi dan hadis la laba. Ki mo'nn dir ou, Abu Daoud 591 la, chek li. Nou, nou detas nou dimoun avek Koran. Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou pena bann zafer ki nou aprann. Finn ena bann lokazion kot pe selekte bann dimoun pou anvway reprezante dan bann konpetision deor. Letan ou gete Ahlus Sunnah wal Jamaah, napa. Pena. Nou pa'nn prepar nanye. Nou pa'nn prepar nanye. Nabi Karim dir, kan nou asize pou lir Koran, pou etidie Koran, nazalat alayhimus sakinah, trankilite desann lor zot. Kan Rasoulullah pe dir sakinah desann, seki ou apel inner peace. Allah desann inner peace la. Me kan Allah inn desann sakinah, eski ou kapav dan ki problem la, la, la? Inposib. Kan Allah pe desann so sakinah, pena nanye fatig ou, mo frer. Nabi Karim dir, Allah so rahmat kouver bann la. E bann farishta anserkle mehfil la. Ou imazine ou dan enn mehfil, bann farishta inn anserkle mehfil la. Ena ki plas pli sekirize ki sa? Farishta inn anserkle la, la, la. Pena okenn plas pli sekirize ki sa. Wa dhakarahumullahu fi man indah. E Allah Rabbul Alamin fer zot eloz opre de bann farishta. E lerla ki Nabi Karim inn dir, "Man batta'a bihi amaluh." Nou abitie dir ou sa. Selwi ki so amal mem inn fer li res par deryer, lam yusri' bihi nasabuh, so lapartenans familial pa pou fer li al devan. Setadir, pena dan Islam sa, mo grandada ti enn gran alim, mwa mo vinn alim otomatik. Non, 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 ditou. Li pa koumsa. Non. Sakenn so amal konte. La, si mo amal mem li napa dapre sharia, be mo lapartenans familial pa pou fer mwa al pli devan la. Non? Mo dir ou Muslim 2699. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan sa khoutba ki li'nn fer dan Hajj. Pa enn khoutba Nabi Karim inn fer. Inn fer dan Arafat, inn fer khoutba dan Muzdalifa, inn fer khoutba dan Mina. E parfwa inn arive kan enn namaz inn termine, Nabi Karim inn fer enn khoutba. Kan Nabi Karim pe retourne depi Hajj, Nabi Karim anrout li'nn fer khoutba. Plizier lokazion Nabi Karim inn fer khoutba. A sa lokazion la, nou pou gagn enn hadis dan Muslim, 1297, 1297, Muslim. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ladan, li dir, "Aprann zot rit Hajj avek mwa, parski kapav arive mo pa fer Hajj ansam avek zot aster." Savedir sa enn dernie Hajj ki mo pou fer la. E sa mem lokazion, hadis la paret dan Muslim. Muslim 1305. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan li'nn akonplir so Hajj, kan inn ariv ler pou li raz latet, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer raz kote drwat avan. E gard sa dan enn prinsip. Nou gagn tandans fer koumadir ou rant dan saldebin, ou ena pou raze. Nou ena enn tandans pran razwar la, pase koumsa. Vre? Pa vre. Kan nou ti bizin raz kote drwat avan. Kan ou tay seve, ou tay kote drwat avan. Kan ou tay zong, ou tay kote drwat avan. Right? Me parfwa nou neglizans, nou nek pran razwar la, nou nek pas li la. Kan nou ti bizin raz kote la avan, apre lerla sa kote la. Alor Nabi Karim inn fer tay so seve kote drwat. Kan Nabi Karim inn tay seve la, ki nimero mo'nn dir la? Muslim. Hein? 1305. Inn resi gagn li hadis la, kikenn? Inn gagn li la? Inn gagn li? 1305. Nabi Karim ti tay so seve, li ti fer tay kote drwat. Apre, Nabi Karim inn pran seve la, inn partaz li avek bann sahaba. Ahlus Sunnah wal Jamaah, Morisien nou non. Nou dir koulou rive. Konpran la? Enn koulou rive sa. Sa bann brakonie ki pe dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan so kabr pena barakat ki nou bizin al pran laba, be fer zot reflesir. Nabi Karim so seve ki'nn fini koupe, inn detase. Nabi Karim pe partaz li pou nanye. Pou nanye Nabi Karim inn partaz so seve la. Hein? Kifer Nabi Karim inn partaz li? Inn partaz li parski sa dimoun ki pou ena seve moubarak de Nabi Karim avek li, li pou gagn barakat avek sa. Si seve la inn detase depi lor latet Nabi Karim, ena baraka, be Nabi Karim so lekor la mem pena baraka. Dan ki lakwizinn to manze kwi twa? Hein? Dan ki lakwizinn manze la kwi? Nabi Karim so bal moubarak, kouma nou dir, se enn zafer sakre, se enn zafer ki ena baraka. E hadis ranpli kouma bann sahaba inn servi Nabi Karim so seve moubarak pou gagn barakat avek sa, pou gagn shifa avek sa. Khalid ibn Walid, radiyallahu anhu, li dan jihad, ti ena enn brin seve li ti garde dan so amama. Pandan ki li pe lager, amama la tonbe. Li aret lager, li dir so bann dimoun, "Rod mo amama kot ete, rod mo bone kot ete." Bann la dir li, "Pe lager la, lennmi la, to pe rod bone la, twa?" Khalid ibn Walid dir, "Mo'nn gard Nabi Karim so seve moubarak ladan, mo kone tanki sa avek mwa, nou pa pou perdi lager la, la nou." Wi. E lerla, ou gagn enn gran alim, Hafiz Sakhawi. Sakhawi, gran alim. Li'nn ekrir plizier bann liv, e enn parmi so bann liv se Al-Qawlul Badi', enn liv spesial konsernan Darood Sharif. Al-Qawlul Badi'. Li rakonte ladan. Li dir ki ti ena enn dimoun, li ti ena de garson. Dimoun la inn gagn so wafat, alor de garson la, la, zot dir, "Be, papa so dibien ki li'nn kite, leritaz, nou bizin partaz li an de, sakenn pran lamwatie." Alor zot partaz dibien la, lamwatie la, sakenn inn pran. Ariv dernie ler, be papa la ti ena trwa brin seve Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti garde kom tabarrouk. Bann la dir, "Be seve la osi, nou bizin partaz li an de. Be ena trwa brin, enn la pran enn, lot la pran enn, e enn la nou bizin koup li an de, partaz li." Sa gran frer la pe dir sa la. Ti frer la dir, "Seve moubarak de Nabi Karim pou koupe, mwa mo pa pe dakor ar sa. Mo pa pe dakor ar sa." Alor gran frer la dir, "Be ki to pou fer? Dan se ka, be si to le, mo propoz twa enn zafer. Donn mwa to par dibien la e pran seve la twa." Ti frer la dir, "Pena problem, mo dakor, ale pran mo par dibien la, nek donn mwa seve la." Finalman, garson la inn pran so trwa brin seve, li kit tou dibien la mem, li ale. Letan li pe ale lor sime, li pran seve moubarak de Nabi Karim, li gete, li anvway daroud, li anbras li, li remet li dan so pos, li ale, li retire, li anvway daroud, li anbras li, li met dan so pos, inn ale. Kelke tan apre, sa gran frer la ki ti opte pou gagn dibien materyel la, tou so dibien inn fini. Me par barkat seve moubarak de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn donn sa ti frer la dawlat, izzat. Allah inn donn li, li'nn bien la li. Finn ena barakat par prezans seve moubarak de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn partaz so seve moubarak a lokazion Hajj. Allah so Rasoul kone, mo pou kit dounia, mo pou ale, alor mo oumma pou benefisie avek mo seve ki mo pe partaze avek zot. Se sa akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan inn sorti depi Hajj, boukou bann konsey Nabi Karim inn done. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, fer atansion. Apre mwa, pa retourn ver koufr. Allah inn tir zot depi dan koufr, inn met zot lor hidayat. Alor pa bizin retourn ver koufr. Kouma ou retourn ver koufr? Pa bizin, kouma dir, sakenn rod touy so kamarad. Nabi Karim inn dir sa. Kan mo dir ou, dan Hajj, ena boukou kiksoz Nabi Karim inn explike kom konsey linn dir a so oumma. Me domaz ki sa inn res ferme dan liv. Nabi Karim letan linn terminn Hajj, li pe retourn ver Madina, li ariv dan enn landrwa. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn khoutba. E li paret dan liv hadis mo pe dir ou la, Muslim. Pe rapel tou la, seki mo pe dir la. Mo'nn dir Muslim 1297, mo'nn dir Muslim 1307, mo'nn dir Bukhari nimero 67, mo'nn dir Bukhari 7447, mo'nn dir Musnad Imam Ahmad 23489. Mo'nn dir Muslim 2699. Alor, get sannla la. Muslim 2408. 2408. Inportan. Hadis la dir nou, de dimoun. Enn la apel Yazid. Pa sa Yazid ki apre la ki Imam Hussein la, hein. Sa enn lot, enn tabi'i ki apel Yazid. Yazid ibn Hayyan. E enn so kamarad, Hussein ibn Sabra. Si mo pa pe fer erer la, hein. Bourha ho gayi li. Hussein, pa Hussein sannla la. Hussein, Ha, Sad, Ya, Noun. Hussein. Hussein ibn Sabra. Alor sa de la, de kamarad, zot vinn zwenn enn sahabi apel Sayyidina Zaid ibn Arqam, radiyallahu anhu. Zaid ibn Arqam. Zot vinn zwenn li, letan zot asiz avek li, zot dir li, "O Zaid, laqita khayran kathira." To finn gagn gran lasans. To'nn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. To'nn fer jihad avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. To'nn fer namaz deryer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot redir li, "Ya Zaid, laqita khayran kathira." To'nn gagn enn gran lokazion pou to res avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor zot dir li, "Rakont nou hadis ki to'nn tann Nabi Karim dir." Alor Zaid ibn Arqam, li dir, "Mo'nn vieyi aster. Kabirat sinni. Mo'nn vieyi." E inn gagn enn long lepok kan mo ti avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Savedir Nabi Karim inn gagn wafat, otan letan, bann ane inn pase, mo'nn ariv dan mo vie zour. Li dir, "Seki mo ankor rapel, mo pou dir zot, me selman pa fors mwa pou al dir kiksoz ki mo pa rapel. Seki mo pe rapel, mo pe dir zot, alor pran li." Lerla, Zaid ibn Arqam li dir, kan Nabi Karim ti ariv dan enn landrwa ant Makka e Madina, landrwa la apel Khoum. Landrwa la apel Khoum. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer enn khoutba, enn waz. E dan sa khoutba la, dan sa waz la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innama ana basharun." Mo enn imin. Nabi Karim pe dir, "Mo enn imin." Kan Nabi Karim pe dir li enn imin, eski mwa ou nou gagn drwa dir ki Nabi Karim pa enn imin? Hein? Nabi Karim pe dir, "Mo enn imin." Koran pe dir Nabi Karim imin, bashar. Nou bizin rekonet Nabi Karim insan, Nabi Karim bashar. Malerezman, kan enn jamaat inn forme lor mansonz, me san koz manti, zot manze pa dizere sa. Zot dir, "Ah, la, Sunnat Jamaat dir Rasoulullah pa imin." Kan nou dir Rasoulullah pa imin, mo'nn gete manter, me kouma Wahabi mo pa'nn trouve manter. Wi, mo pa'nn trouve manter kouma bann la. Mo'nn garde referans la, mo'nn garde referans la. Zot dir ou, ala, la Sunnat Jamaat, nou dan legarman. Nou bann bidati, parski nou pe dir Rasoulillah pa imin. Kan nou dir Rasoulillah pa imin, montre nou sa, nek montre nou sa, oze. To pa pou kapav. To lapey, dolar la, riyal la kapav koupe, to napa pou kapav montre mwa kot Ahlus Sunnah wal Jamaah inn dir Nabi Karim pa imin. Okontrer, nou, nou dir, بشر تو وہ ضرور ہیں. Nabi Karim li enn imin, me مگر ہیں أفضل البشر. Nabi Karim li siperyer parmi bann imin. Wi, sa nou akida. Si sa akida la pa bon, vini amenn prev la. Nou akida Rasoulillah bashar, me أفضل البشر. Deza prouv sa akida la. ناک میں دم کر رکھا ہے, bann la dir. Bann la dir, Qari Mansoor ناک میں دم کر رکھا ہے. Wi. Alor, Nabi Karim dir, أنا بشر, mwa enn imin. Kapav arive Allah so anvwaye, li anvi dir farishta. Kapav Allah so anvwaye, farishta vini pou dir mwa inn ariv ler pou kit dunya, alor mo pou reponn lapel la, mo pou ale. Setadir, mo pou kit dunya, mo pou ale, mo pou gagn mo wafat. Nabi Karim dir, mo pe kit de kiksoz lour avek zot. Enn ladan Nabi Karim dir Kitabullah, Koran. Depi komansman, mo pe dir ou Koran, Koran. Enn ladan Koran, Nabi Karim dir, pran seki ena dan Koran. Atas zot fermeman avek seki ena dan Koran. E deziem, li dir, أهل بيتي, mo pe kit mo Ahle Bayt avek zot. Muslim, ki nimero? 2408. Si bizin amenn kaye plim demin, ou amenn kaye plim tou. 2408. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, e mo Ahle Bayt. Alor lerla, enn parmi sa de dimoun ki vinn zwenn li la, bann la dir li koumsa, me Nabi Karim so Ahle Bayt. Eski Nabi Karim so bann madam pa so Ahle Bayt sa? Hazrat Zaid ibn Arqam dir, wi, Nabi Karim so bann madam se so Ahle Bayt. Me isi, dan sa sans la, Nabi Karim pe dir Ahle Bayt dan enn sans diferan. Ahle Bayt se bann ki sadaka haram lor bann la. Setadir pa gagn drwa donn bann la sadaka, zakat, e koumsamem bann la pa gagn drwa pran sadaka, zakat, pa gagn drwa pran. Lerla, sa de la dir li, eski bann Ahle Bayt pa gagn drwa pran zakat? Li dir, wi, Ahle Bayt pa gagn drwa pran zakat, pa gagn drwa pran sadaka. Lerla, bann la poz li kestion, me kisannla Ahle Bayt? Lerla li dir, Ahle Bayt, se Hazrat Ali e so bann zanfan. Hazrat Jafar e so bann zanfan. Hazrat Aqil e so bann zanfan. Hazrat Abbas e so bann zanfan. Inn sit kat nom. Inn sit kat nom. Tou le kat konsidere Ahle Bayt. Me malerezman nou, kouma dir, nou konesans limite, kouma dir, inn fini met nou dan enn bwat, inn ferm nou la, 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 nou pa kapav bouze ankor. Nou, nou konn zis Hazrat Ali so bann zanfan, Hassan Hussein so bann zanfan, sa Ahle Bayt. Nou pa'nn tande an deor sa. Me Hazrat Ali so bann zanfan, Ahle Bayt, pena dout. Me Hazrat Jafar so zenerasion, Ahle Bayt. Hazrat Aqil so zenerasion, Ahle Bayt. Hazrat Abbas so zenerasion, Ahle Bayt. E Hazrat Abbas, kisannla? Nabi Karim so chacha. Nabi Karim so chacha. Hazrat Aqil, kisannla? Se Hazrat Ali so frer. Hazrat Jafar, kisannla? Hazrat Ali so frer. Hazrat Abbas so garson, kisannla? Hazrat Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, sahabi Rasoul, zenn parmi bann sahaba, me Nabi Karim ti fer enn dwa spesial pou li, اللهم علمه الكتاب والحكمة. O Allah, donn li konesans liv. Ansegn li lasazes. E finalman, Abdullah ibn Abbas, par barkat dwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li vinn hibrul umma, alim dan sa umma la. Se Hazrat Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Hazrat Omar radiyallahu anhu, kari bann issue dan so lepok la, li apel Hazrat Abdullah ibn Abbas, li demann li, "Ki to panse lor sa? Ki to panse lor sa?" Hazrat Abdullah ibn Abbas inn benefisie dua Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kouma li'nn benefisie dua la osi, nou nek aprann sa, nou ale trankil, aram se. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dan enn plas. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn al twalet. Hazrat Abdullah ibn Abbas, zenn garson. Hazrat Abdullah ibn Abbas vini, li pe demande, "Be kot Rasoulullah?" Bann la dir li, "Rasoulullah inn al fer so bezwin, inn al twalet." Hazrat Abdullah ibn Abbas, ki li'nn fer? Li'nn ranpli enn resipian delo, li'nn amene, li'nn met li kot laport twalet la, apre li'nn ale li. Letan Nabi Karim sorti, li trouv delo inn garde deor. Li demande, "Be kisannla inn met delo la?" Bann la dir li, "Abdullah inn poz delo la." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lerla li fer dua, "Allahumma allimhul kitaba wal hikma." Setadir, Hazrat Abdullah ibn Abbas, premierman, li finn fer khidmat Nabi Karim, Nabi Karim an retour inn donn li dua la. E deziem, Nabi Karim inn kone ki Hazrat Abdullah ibn Abbas, li'nn fini kone ki kan enn dimoun sorti twalet, li pou servi delo pou li fer wouzou. Alor, sa garson la, li bizin ena enn sertenn rezonnman, enn sertenn, kouma dir, enn konesans dan li, lakoz sa Nabi Karim inn fer dua spesial pou li, "Allahumma allimhul kitaba wal hikma." Li'nn benefisie sa dua la. Hazrat Abdullah ibn Abbas, enn parmi bann sahaba ki'nn raport hadis, e li finn, kouma dir, li ti enn, kouma nou dir dan nou lepok, nou dir, kouma dir, li ti enn moufti dan lepok bann sahaba. Hazrat Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Boukou bann ayat Koran, so interpretasion, so tafsir, se Hazrat Abdullah ibn Abbas ki'nn donn sa. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li terminn Hajj, li ariv Madina Munawwara, Muharram, Safar, e kan inn ariv bann dernie zour de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn al fer ziarat Uhud. Nabi Karim inn al fer ziarat Uhud. Remet li lor portab sharif. Portab sharif. 13:44 e 40:42, de hadis ena. Mem hadis la inn explike dan de plas, dan Bukhari. 13:44, 40:42. Hadis la dir nou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn al fer ziarat Uhud. Enn hadis la, 13:44 la dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer namaz janaza pou Uhud, pou bann ashab Uhud. E 40:42 la, li met enn presizion ladan, ki Nabi Karim inn fer namaz janaza pou bann shuhada e Uhud wit bann ane apre. Savedir ti ena lager Uhud, apre wit bann ane ki Nabi Karim pe fer namaz janaza pou Uhud, pou bann shuhada e Uhud. Ou imazine? Existe sa, kikenn al fer namaz janaza enn dimoun apre wit, apre, pa boukou, apre enn bann ane. Kisannla al fer namaz janaza kikenn apre enn bann ane kan inn anter li? Personn. Me Nabi Karim inn fer janaza pou shuhada e Uhud apre wit bann ane. Ou fouye, ou fouye. Ki rezon, ki rezon? Ou pou vinn, kouma nou dir, lay pou mor lor lalanp. Ou pou bizin vinn dir mwa ki bann shuhada vivan dan zot kabr. Lekor la pa dekonpoze. Nabi Karim inn fer namaz janaza apre wit bann ane. E li bon ou kone, ena bann oulama inn ekrir ki inn fer janaza pou bann shuhada e Uhud 70 fwa. Existe sa? Kikenn fer namaz janaza pou enn mayat 70 fwa? Me Nabi Karim e bann sahaba inn fer janaza pou bann shuhada e Uhud 70 fwa. Alor, Nabi Karim inn al laba, inn fer ziarat, inn fer namaz janaza, koumsi, kouma dir, bann inn fer fek shahid la, inn fer namaz janaza. Apre, Nabi Karim inn retourn dan masjid, li fer apel bann sahaba, bann sahaba inn ariv dan masjid, Nabi Karim inn lor mimbar. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inni farattu lakum." Inn ariv ler pou mo separe avek zot aster la. Ena bann oulama, kouma Mustafa Al-Bira, lor footnote dan Sahih Al-Bukhari, li dir la, ظفرة لكم, li anvi dir, parey kouma enn dimoun, mo dir, abe, fer kouma dir nou la, ena enn dimoun pou vinn kot mwa lakaz. Alor mo dir mwa lakaz, avan mo fini prepar bann zafer ki bizin prepare vit vit, lerla ou pou vini apre. Alor Nabi Karim dir, إني فرط لكم, mo pe ale avan zot pou mo dres terin pou zot. Imazine Nabi Karim rahmatul lil alamin. Mo pe ale avan zot pou mo dres terin pou zot. Nabi Karim dir, depi la, mo pe trouv mo hawz devan mwa. Ou imazine Nabi Karim dan Masjid Nawawi. So hawz dan axirat. Nabi Karim pe trouv so hawz. Eski ena kikenn depi la, la li trouv Mahebourg ki pe arive la, sa na? Pena, personn. Nabi Karim pe dir, depi lor mimbar, mo pe trouv mo hawz ki dan axirat. Si depi dan dunya trouv seki ena dan axirat, ou'nn aksepte li, ki difikilte ena pou ou aksepte? Nabi Karim dan so kabr, li pe trouv dunya la, ki difikilte ena pou aksepte sa? Mwa, mo konpran sa. Amwin ou dir ena enn pos bandari ou'nn gagn pou kwi manze. Wi. Nabi Karim dir, mo pe trouv mo hawz. Nabi Karim dir, Allah inn donn mwa khazain, inn servi sa term la laba, hein. Bukhari, ki nimero la? ذرا زور سے بول دو، دیواریں گواہ ہو جائیں گی۔ 40, 42, wi, korek, wi. 1344. Bizin chek dan portab, si portab pena fini, fer. Ay, 1344. Nabi Karim dir, خزائن الأرض, Allah inn donn mwa bann trezor de sa later la. Bann trezor de sa later la. Ena kikenn pli ris ki sa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pena personn pli ris ki li parmi insan. Allah pe fer li kone ki sa mouvman, sa din, sa mesaz ki to'nn amene la, pou ariv enn moman done, li pou fini kouver partou. E lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mo pa pe gagn per ki apre mwa zot pou vinn moushrik. Mo pa pe per sa, mwa. Setadir, sa umma la, an antie, li pa pou vinn moushrik enn kou, non. Kapav arive enn dimoun par so jahalat, li komet enn zafer ki shirk, enn zafer ki pa korek, enn Islam kondane, kapav arive enn. Me umma la mem, kominote la, li napa pou tom dan shirk ankor. Nabi Karim dir, mo pa pe gagn sa traka la, mwa. Me Nabi Karim dir, kiksoz ki mo pe per, zot pou koumans fer konpetision, zot pou koumans lager ant zot konsernan dunya. Sannla dir mo bizin gagn sa, lot la dir mo bizin gagn sa, mo bizin lager sa terin la, mo bizin lager sa larzan la. E finalman, letan ou get li kouma pe arive la la, ki dimoun napa fer pou kapav, kouma dir, aval dibien dimoun. Eskrok isi, eskrok laba, anbet sannla la, anbet sannla la. Extraordiner. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, depi dan so masjid, mimbar Madina Munawwara, Nabi Karim inn fini anons nou ki pou arive pli divan. Allah Rabbul Alamin donn tawfiq amal. Wassalamu alaykum. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں۔ جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ، لاکھوں سلام شمع بزم۔ ایک میرا ہی رحمت پہ دعویٰ نہیں، ایک میرا ہی رحمت پہ دعویٰ نہیں، شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ، لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ، لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ، لاکھوں سلام۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. الفاتحة. صلى الله. وببركته، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا تقبل منا هذه الحفلة المباركة. اللهم ربنا تقبل منا حضورنا وجلوسنا في هذه الحلقة المباركة. اللهم ربنا وفقنا أن نعمل عملا صالحا طيبا. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين، وبحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. بارك الله تعالى فيكم.